Helo, a chroeso i stafell flaen ni yma yn Tŷ Capel, Helo. Cefnmeiriadog. So mae hwnna'n mynd i fod yn gyfle i ni i weddio efo'n gilydd, i foli efo'n gilydd ac i agor gair Duw a gweld a chlywed beth. Felly, cyn ni fynd yn bellach na ni weddio i gyflwyno yn hunan a cyflwyno gwasanaeth i'r arglwydd. Felly, dwch ni weddio efo'n gilydd. O dad, da ni'n diolch bod ti wedi dod ni yma bore yma a at yn gilydd i ni allu dyfoli di a dysgu mwy amdano ti. O dad, trwy'r gwasanaeth yma, gofyn y bydd di yn rhyddhau ni i dy addoli di efo calon gwasanaethgar ag i agor ein meddyliau ni ac agor ein calonau ni i glywed beth sgen ti ar ein cyfer ni bore yma. Lle ni'n gweddio hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. So dyn ni'n mynd i ganu yng Nghrist ei hun, ag jyst yn ni cael cofio ag oedd ail sesiwn meddyliau ni ar yr un da ni yn ei addoli, yr un sydd wedi gwneud pob dim drosto ni. Gad ni canu, gwrando, eistedd, sefyll, dawnsio, be bynnag da chi eisiau gwneud. Ag wedyn fyddai yn gwneud book review a wedyn newn ni gario ymlaen efo'r gwasanaeth. Christ ei hun, mae'n gobaith i, ef yw'n ngoleuni nerth amcan, mewn stormau llym a sychder blin, fam ddiffyn a diwan y tan, a rithro'r gariad heddw gwir, sy'n lleddu fof mewn brwydrau hir, ni dda ni ddiw fy ngobaith oll, safaf yn byth yng nghariad Crist. Yng Nghrist ei hun, fe wisgodd gnawd, Duw dod yn atgas gan y byd, cyflawnder nefoedd yma'n dlawd, cyfiawnder Duw a chariad drud, fe hwyliwyd holl o'r thrafel dyn, wrth groes brenan neu gorff ei hun, yr iawn difau dros bechod yw, yma drwy heddiant Crist rwy'n byw. Yng y bydd claddwyd y gwir, goleini'r byd mewn beddrodi, ffrwydrodd o'r bydd, daeth gwarthydd clir, a'r atgyfodiad Iesu Crist, a'i gonquest ef yw'n gonquest i, rwy'n eiddo i Grist, mae'n eiddo i mi, nid oes gan angau golyn mwy, fe'n pronwy trwy ei werth fawr wan.
Dwi'n mynd i cyflwyno adolygiad llyfr i chi rwan. So, mae'r llyfr dwi'n mynd i sôn amdano fo, enw fo ydy Enjoying God gan Tim Chester. So mae Tim Chester yn weinidog yn Boroughbridge yn Lloegr yn rhywle. A mae o wedi bod actually i Coleg y Bala i siarad yn ystod un o'r penwythnosau arfogi, ac oedd o'n siarad am datguddiad, dwi'n meddwl, ond oedd o wir yn ddiddorol, a mae'n dyn da. Ond mae'r llyfr yma, dwi wir wedi bod yn mwynhau y llyfr yma, mae o yn cyflwyno just ffyrdd newydd o feddwl am ein perthynas ni efo Duw, ac sut da ni yn mwynhau gwario amser efo Duw ac dod â Duw i fewn i bywyd pob dydd. So mae Tim Chester yn yr cyflwyniad yn sôn am yr ffaith bod Duw wedi wneud pob dim drosto ni yn barod mwyn i ni cael perthynas efo fo. Mae o wedi creu y byd, mae o wedi creu ni, ac ar ôl i ni wrth ryfela yn erbyn fo a pechu, mae o wedi dod â Iesu i'r byd mwyn i ni cael perthynas efo Duw trwy yr ffaith bod Iesu wedi marw ar y groes drosto ni. Mae o yn eiriolwr drosto ni. Ac gyd os rhaid i ni wneud ar ôl clywed hynny, ar ôl deall hynny, ydy just dod a mwynhau fo, mwynhau y perthynas sydd ar gael i ni. Ac mae'r llyfr yma yn rhoi just syniadau o sut mae hynny yn gallu edrych yn ein bywyd pob dydd ni, ac sut fydden ni wir kind of gweld hynny. So dwi am rhoi cwbl o spoilers ar gyfer yr penod gyntaf, mae'n ddrwg gennai, ond mae'n werthog, mae'n loads o penodau wedyn. Ond mae pob penod yn cyflwyno ffordd o fwynhau Duw. So yn yr penod cyntaf, mae'n sôn am mwynhau Duw, mwynhau pob pleser sydd mewn bywyd trwy profi heilioni Duw. So pan dyn ni'n yn cael pleser o rhywbeth fel just mynd am dro a gweld blodyn bach ar ochr y ffordd a dwi'n meddwl, mae hwnna'n wir yn lyflu, diolch i ti Duw am creu hynny. Neu os dyn ni'n mwynhau chat really da efo ffrind neu efo rhywun o'r teulu, da ni diolch Duw am creu'r perthynas yma. So mae Duw yn hael hefo ni trwy rhoi yr ffyrdd yma o fwynhau fo ac mwynhau pethau da. So mae hwnna'n really cool. A wedyn, ar diwedd pob penod, mae'n rhoi rhyw fath o sialens i ni. So ar diwedd y penod cyntaf, mae'n deud, whenever you're alone this week, start a conversation with your Heavenly Father in which you talk to him about whatever is on your mind. So pan dyn ni ar ben ein hunain yn gylch llestri neu wneud paned neu unrhyw beth, bod ni'n gallu dod at Duw ac just cyflwyno'r sefyllfa yna iddo fo, yr sefyllfa yna sydd wedi bod yn rhodd gyda fo, mwyn i ni mwynhau. So dyna di'r penod cyntaf. Mae'r penodau eraill yn mynd ymlaen i sôn am sut dyn ni'n mwynhau Duw pan mae pethau yn mynd o'i le ac pan dyn ni yn colli rhywun neu pethau fel yna hefyd. Ond dwi'n awgrymu darllen o, mae'n andros o dda. Mae gen i'n copi os da chi eisiau benthyg o, neu mae gen pobl eraill copies, neu just googlwch o. Diolch yn fawr. So da ni'n mynd i gael amser o weddi rwan, just i gyflwyno yr pethau, yr holl bethau i Dduw da ni hefo'r ein calonau ni. Neu ni just cael amser bach o dawelwch i ddechrau fo, i ni just cael myfyrio ar beth sydd ar ein calonau ni ar hyn o bryd yn unigol i chi i gyd. A wedyn newn ni weddio. Arglwydd, da ni'n dod at ti bore yma, mae'n cyfnod
Andros o rhyfedd, fel mae wedi bod dros y misoedd dwytha. Gaglwyd, da ni yn diolch bod ni dal yn gallu cyfarfod efo'n gilydd, hyd yn oed os yw dros y we, a bod ni dal yn gallu myfyrio, ac da ni dal yn gallu darllen dy air di a dysgu gen ti, hyd yn oed yn y cyfnod rhyfedd iawn yma. Dad, dwi'n gweddïo bydd di yn helpu ni i sylweddoli lle wyt ti yn y storm yma. Aglwydd, helpa ni weld lle fedrwn ni ogoneddu dy enw di, lle fedrwn ni dy addoli di, a lle fedrwn ni dy wasanaethu di yn fwy effeithiol. Ac ydyn ni'n gweddïo dros bawb sydd wedi cael ei effeithio gan Covid-19. Dyn ni'n gweddïo am dy gysur di dros nhw, ac am dy genhaliaeth di iddyn nhw, ac i'r teuluoedd ac y ffrindiau sydd wedi colli pobl sydd yn anwyl iddyn nhw. Dyn ni'n cyflwyno yr holl bethau ti ar waith yn nhw hefyd. Dyn ni'n cyflwyno yn enwedig yn yn ardal ni Baby Basics, a dyn ni'n cyflwyno Heledd a'r holl waith mae hi'n neud dros fo. Dyn ni'n cyflwyno yr mamau sydd yn cael bendith ohonyn nhw, ac dyn ni jyst yn diolch i ti bod ti yn dduw sydd yn caru pawb, bod ti yn caru'r pobl sydd yn wan ac sydd yn sydd ddim yn gweld hi'n hawdd yn bywyd ar hyn o bryd. Felly, da ni yn gweddïo i ti rhoi mwy o gyfleoedd i ni i fendithio nhw, ac i fod yn olau, ac i fod yn dangos Iesu Grist iddyn nhw. Yn enw Iesu. Amen. Ac Aglwydd, da ni yn gweddïo dros mis Medi hefyd. Da ni'n diolch bod ti yn dduw sydd yn caru dy bobl. Ti'n dduw sydd eisiau gweld mwy o bobl a mwy o bobl yn cael ei achubio yn y deyrnas ti. A felly trwy hynny, da ni'n gweddïo dros yr cwrs Alpha fydd yn digwydd rhwng Bro Aled a Bro Dimbych. Ni'n gweddïo am arweiniad, ac da ni'n gweddïo y bydd pobl yn dod, Aglwydd. Bydd pobl yn clywed y gwahoddiad, ac yn gweithredu ar y gwahoddiad yna, ac yn dod i glywed am pwy wyt ti a be ti wedi gwneud dros ni. Felly, Aglwydd, ni'n gweddïo dros y bobl fydd yn dod, a hefyd rho hyder i ni i wahodd pobl. Aglwydd, rho hyder i ni i wahodd y pobl yna, da ni wastad wedi eisiau gwahodd i bethau fel yna, ond bosib efo chydig bach gormod o ofn, neu ddim eisiau swnio'n rhyfedd. Ac da ni yn gofyn y bydde di yn bendithio cyfnod yma ym Mro Aled ac ym Mro Dimbych. Yn enw Iesu Grist. Amen. Da ni'n mynd i gael darlleniad rwan, ond cyn hynny, o'n i jyst eisiau rhannu rhywbeth efo chi, sef rhywbeth o'r enw Daily Audio Bible. So podcast ydy o, sef rhywbeth sydd yn dod allan yn ddyddiol yn yr achos yma, ac mae yna dyn basically just yn darllen o'r Beibl, ac yn gwneud cwbl o sylwadau ar y diwedd am yr darlleniadau. So, nath o ddechrau mis Ionawr hefo Genesis a Matthew a'r Salmau, a mae wedi bod yn gweithio i ffordd trwodd. So, ar hyn o bryd, da ni yng nghanol 2 Chronicle ag Rhufeiniaid. Nes i ddechrau tua mis yn ôl, so nes i'n dechrau o'r dechrau. Ond dwi wir di cael bendith o defnyddio hwnna, a mae wir di helpu fi i neud yn siŵr bod fi'n gwario mwy amser yn gair Duw. A dwi'n gallu defnyddio fo tra dwi'n rhoi brecwast i buddig, neu os dwi'n y car, neu just oedd am potron o gwmpas y tŷ. A mae wir wedi bod yn fendithiol just gallu cael yr Beibl just trwy gydol y dydd. So o'n i jyst eisiau rhannu hynny hefo chi. So dwi'n just awgrymu cael look arno fo. Os ydych chi eisiau help efo lawrlwytho neu defnyddio bethau fel podcasts neu rhywbeth felly, just gad ni wybod, ac wnawn ni trio helpu chi mewn ffordd socially distance, just i rhoi bach o cymorth am hynny. Ond dyma'r darlleniad, a dyma gwion ni darllen o. Diolch Sarah. Mae gen i 2 darlleniad heddiw, ac fyswn i'n hoffi i chi, unwaith wedi dweud beth y darlleniadau, ewch chi nôl Beibl mwyn i chi ddilyn ar bapur,
Neu, wrth gwrs, allwch chi jyst fynd ar y we ac ffindio y darllenydd ar y we i chi ddilyn wrth i fi ddarllen. Felly, darllenydd cyntaf ydy Salm 37, 1-7. Felly, posiwch rwan ac ewch i ffindio fe. Salm 37, 1-7. Paid digio pan mae pobl ddrwg yn llwyddo. Paid bod yn genfigennus ohonyn nhw. Bydden nhw'n gwywo yn ddigon sydyn fel glaswellt ac yn diflannu fel egin gwan. Trysti ar arglwydd a gna beth sy'n dda. Setlau lawr yn y tir a mwynhau ei ffyddlondeb. Ceisia ffafr yr arglwydd bob amser a bydd yn rhoi i ti bopeth rwy ti eisiau. Rhod o hun yn nwylo yr arglwydd a'i drystio fo. Bydd o'n gweithredu ar dy randi. Bydd o'n achub dy gandi o flaen pawb. Bydd y ffaith fod y achos yn gyfiawn mor amlwg a'r haul ganol dydd. Bydd yn amyneddgar wrth ddisgwyl am yr arglwydd. Paid digio pan wyt ti'n gweld pobl eraill yn llwyddo wrth ddilyn eu cynlluniau cyfrwys. Mae'r ail ddarlleniad yn dod o ddiarhebion 3, adnodau 5 a 6. A dyma fyddai'n canolbwyntio arno fo, felly unwaith ydych chi'n ei ffeindio fo, gewch chi aros ar y ddwy adnod yma. Diarhebion 3, 5 a 6. Trystia yr arglwydd yn llwyr. Paid dibynnu ar dy syniadau dy hun. Gwranda arno fo bob amser a bydd o'n dangos y ffordd iawn i ti. Sut mae'r cyfnod clo wedi bod i chi, sgwni? Ar y cychwyn, oedd yna lot o sôn am bod hwn yn gyfnod rhyfedd, bod yn mynd i fod yn anodd ac yn gyfle mawr iawn hefyd i lot o bobl sydd oddi ar ei gwaith, neu da ni gyd wedi gorfod aros adre am gyfnod hir i ddysgu sgil newydd. Felly, neu ofyn y cwestiwn. Dros yr misoedd dwytha, faint o'n ni sydd wedi dysgu sgil newydd? Ydych chi wedi dysgu iaith newydd? Ydych chi wedi dysgu offeryn neu falle ail ddysgu offeryn? Ydych chi wedi mynd i'r afael o'r stac o lyfrau yna sydd yn meddwl eich gwely? Chi'n meddwl, pryd dwi'n mynd i y stac yna sydd wastad yn cael ei ychwanegu at y fond, os ddim byd yn cael ei dynnu ffwrdd, bych chi wedi darllen. Neu falle, ar ddechrau'r cyfnod clo, wnaethoch chi roi rhes o ffilmiau, ydych chi eisiau gwylio neu'n bwriadu gwylio. Ydych chi wedi mynd trwy rheina? Ydych chi wedi, chi'n gwybod, edrych gwmpas y tŷ a meddwl, beth mynd i chydig bach o beintio? Wneud DIY, rhoi silffoedd i fyny, neu symud yr bwrdd o gwmpas, dwi'n edrych gwmpas y stafell yma, beth dyn ni wedi gwneud yma? Symud y bwrdd o gwmpas, symud cadeiriau o gwmpas i bob man. Ydych chi'n teimlo bod chi wedi gwneud hwnna yn llwyddiannus? Chi'n meddwl, pawb yn wahanol, pawb efo pethau gwahanol eisiau gwneud yn ystod yr cyfnod clo. Fy hun, o'n i eisiau trio darllen chydig bach mwy. Dwi'n un o'r bobl yna efo'r stac o lyfrau mynd yn fwy ac yn fwy, ac dwi'n mynd darllen ddigon sydyn i gael trwyddyn nhw. Felly dwi wedi bod eisiau trio darllen chydig bach mwy, ac neu chydig bach mwy o marfer corff hefyd. Cymryd y cyfle i wneud marfer corff. Ac dwi'n eisiau canu yng nghlwch yn hun, ond dwi wedi bod yn weddol llwyddiannus. Dwi wedi darllen chydig bach mwy, ac dwi wedi gwneud chydig bach mwy o marfer corff, felly dwi'n mynd i gyfri hwnna yn lwyddiant. Ond, yr llwyddiannau yma, falle bod chi'n teimlo bod o'n llwyddiant bod chi o'r diwedd wedi gallu sortio'r shed allan neu ydych chi'n gwybod bynnag. Y llwyddiannau yma i gyd, dwi bron yn sicr bod bron pob un ohono ni wedi stryglo ar y degau yn ystod y cyfnod clo. Boed hynny yn straen gwaith, os ydych chi'n weithiwr allweddol yn keyworker, neu os ydych chi yn gorfod gweithio o adre, falle bod o'n wir wedi bod yn straen. Ydych chi wedi gwneud shiftiau gwahanol, neu shiftiau hirach, neu falle yn gweithio o adre. Chi'n gwybod, jyglo, mae pobl eraill adre rwan, dwi'n methu canolbwyntio'n llwyr yn y ngwaith, a dwi eisiau gwneud pethau fel yna. Neu falle yr technoleg newydd. Ydych chi'n gorfod gweithio o adre, felly mae'r gweithio dros y we wedi bod yn newid mawr yn dydy. Neu falle bod chi yn furloughed, be bynnag dwi'n yn Gymraeg. Ac da chi jyst wedi bod yn meddwl, dwi eisiau cael allan o'r tŷ, dwi'n gen i'n byd i wneud, dwi'n gwybod be i wneud o hyn, dwi'n mynd o'n ho,
yn dringio fyny'r waliau tu fewn o fama. Neu falle bod chi, dwi'n gwybod, siŵr bod bron pob un o'n ni, yn enwedig ar gychwyn yr cyfnod clo, oeddwn ni ddim yn cael gweld pobl eraill, nag oedd. Siŵr bod dipyn o'n ni wedi stryglo efo unigrwydd neu colli cwmni pobl. Ac wrth gwrs, siŵr bod nifer ohono ni wedi cael yn effeithio efallai trwy golli anwyliad dros y cyfnod clo yma. Boed hynny i Covid neu i rhywbeth arall. A mae wedi bod yn anodd trio delio efo hwnna, yn dydi? Yn andros anodd delio efo hwnna. Fel Cristion, fedra i ddim help ond meddwl, mae nid fel yma mae pethau i fod. Yr strygl yma, yr poeni ag yr wir strygl ar adegau am bethau fel yma. Os ni'n darllen ar gychwyn y Beibl, fod Duw wedi creu y byd yn berffaith. Wedi creu y byd a mae Duw, sef y bod perffaith y bydysawd, wedi gweld fod pethau yn dda. A mae wedi creu ni i fod efo'n gilydd mewn cymdeithas efo'n gilydd ac yn un efo'r byd. I reoli dros y byd ac yn rhan o'r byd. Felly, mae'n annaturiol cael yn cloi ffwrdd oddi wrth bob peth, yn dydi? A mae'n annaturiol cael y teimladau yma o ofn, neu o dristwch, neu o alar. Dydy hwnna ddim yn naturiol i'r byd yma. A nid dyma sut mae Duw am ein bywyd ni i fod chwaith. Mae o'n dduw o gariad, ac yn dduw o lawenydd, ac yn dduw o obaith, sydd eisiau y gorau i'w bobl. Mae o'n dduw sydd wedi anfon ei unig fab o i farw, fel bod y pethau yma'n gallu fod yn rhan o'r byd eto. Fel bod ni'n gallu cael ein achub o'r byd yma i fywyd trygwyddol efo fo. Mae di agor ffordd i ni, dydy. A ddim ond efo Duw ydyn ni'n gallu darganfod beth ydy gwir gariad. Beth ydy gwir lawenydd a beth ydy gwir obaith, sef bywyd yn Iesu Grist yn trystio Duw. Reit, gan i edrych ar y darlleniad byr o Diarhebion 3, 5 a 6. Trystio'r arglwydd yn llwyr. Paid dibynnu ar dy syniadau dy hun. Gwranda arno fo bob amser a fydd yn dangos y ffordd iawn i ti. Fel ni'n deud, mae Duw eisiau ni fod ar y llwybr syth sydd yn dilyn be mae o wedi bwriadu ar gyfer yn bywyd ni. A llwybr syth yna wedi cael ei wneud yn bosib i ni allu mynd arno fo trwy aberth Iesu Grist, wrth gwrs. Sef bod yn ifydd i ofynion Duw. A nid i wyro nag i drystio mewn pethau eraill chwaith. Os ydych chi'n gyrru ar y ffordd, ydych chi ddim eisiau gwyro i'r chwith nag i'r dde. Os uned ydych chi'n mynd i fewn i draffig, neu ydych chi'n mynd i fewn i'r berth ar yr ochr arall yn dda. Aros yn syth ar y llwybr mae Duw wedi bwriadu ar ein cyfer ni. Dyna be mae Duw isio ar ein gyfer ein bywyd ni. A dyna yn ffordd ni at lawenydd di-ben draw, sef bywyd efo yn harglwydd ni Iesu Grist ar ddeheulaw Duw. Trwy drystio yn Iesu Grist, da ni yn dilyn y llwybr yma. Ond sut mae'n neud hynny? Mae'n ddigon hawdd dweud, mae rhaid ni drystio yn Iesu Grist ac dilyn yr peth yma. Ond beth sy'n digwydd pan mae cyfnodau fel yma yn dod o gwmpas? Beth sy'n digwydd lle pryd ydyn ni yn teimlo bod pechod yn tynnu ni i bob ffordd, neu bod pethau sefyllfaoedd gwahanol yn denu'n sylw ni i'r chwith neu'r dde oddi ar y ffordd yn ni'n gwybod sy'n iawn. Wel, mae gen y ddwy adnod yma 3 peth sydyn. 3 peth sydyn, ond 3 peth andros o ddwfn i ddeithio ni am sut i aros ar y llwybr yna. Yn gyntaf, trystio'r arglwydd yn llwyr. Trystio pwy ydy Duw. Trystio pwy mae Duw yn deud ydy o. Trystio pwy mae y Beibl yn deud ydy Duw. A mae'n rhaid ni trystio hefyd fod Duw eisiau y gorau i'r bobl sy'n ei ddilyn o ac yn ei gario. Mae'r Beibl yn deud mae Duw ydy cariad. Hynny ydy, Duw sy'n diffinio beth ydy cariad go iawn. A dyn ni'n gweld hwnna yn cael ei ddangos ar y groes trwy Iesu Grist. Mae Duw yn dduw sydd yn caru i bobl o. Mae'n ffyddlon i'w air. A mae o yn gwneud ffordd i bobl ddod ato fo trwy waed
Iesu Grist. So mae'n rhaid ni trystio pwy ydy Duw yn gyntaf. Y mynd gyda hwnna ydy'r ail beth, sef trystio'r arglwydd yn llwyr, paid dibynnu ar dy syniadau dy hun. Rwan ta, dwi eisiau gwneud yn glir, dydy hwnna ddim yn golygu paid ag meddwl, neu paid ag trio deall pethau. Ond be mae'n deud ydy cydnabod, fel ni'n deud ynghynt, fod ni yn ffeiliedig ag yn doredig, a bod ni yn byw mewn byd sydd wedi cael ei effeithio gan bechod. Felly, dylwn ni beidio dibynnu ein bod ni yn gallu ennill y frwydr, bod ni yn gallu dilyn y llwybr yma yn hunain. Os da ni yn ffeiliedig, da ni yn mynd i fethu. Felly mae rhaid ni trystio Duw yn llwyr. Trystio fod Duw yn gallu helpu ni, a fod Duw yn mynd i yn helpu ni. Yn mynd i gadw ni ar y llwybr yna. Ac yn ola, gwrando arno fo bob amser, a fydd yn dangos y ffordd iawn i ti. Neu cyfieithiad arall yn dweud cydnabod Duw yn ei holl ffyrdd. Mae wedi gydnabod Duw ym mhob rhan o'n bywyd ni. Lle nid yn unig trystio Duw, nid yn unig deud, dwi ddim yn mynd i trystio'n hun ac dibynnu ar nealltwriaeth yn hun, ond ym mhob rhan o'n mywyd i, dwi yn mynd i gydnabod fod Duw yn frenin arno fo. Felly ym mhob sgwrs, ym mhob perthynas, ym mhob gweithred dwi'n neud, mae'n golygu cydnabod fod Duw yn rhan o hwnna. A gwrando ar ei ofynion o, a'i orchmynion o, ym mhob un o'r sefyllfaoedd yna. Yn ystod ein pryderon ni, pam da ni'n teimlo'n wan, da ni'n gwrando ar yr arglwydd, trystio fod o mewn rheolaeth. Yn ystod ein llwyddiannau ni, pam da ni'n teimlo ar ben y byd, dim byd yn mynd yn wrong yma, da ni'n trystio'r arglwydd ac peidio dibynnu ar ein llwyddiannau'n hyn yn hyd yn oed, ond trystio fod o mewn rheolaeth llwyr. Felly mae diarhebion yn deithio ni y bydd Duw yn neud ein llwybr yn syth ac yn gyfiawn a da. Os ydyn ni'n bobl sy'n dilyn Duw, sy'n trystio fo, sydd ddim yn pwysau ar ein dealltwriaeth yn hunain ac yn cydnabod gogoniant Duw ym mhob sefyllfa, wedyn mae o yn ffyddlon yn cadw yr llwybr yn syth. A dyma wir di, dwi'n gwybod pan dwi'n sibrwd, ond dwi'n mynd i ddweud, dyma di cyfrinach mawr y Beibl. Dydy o ddim yn gyfrinach o gwbl nac di. Trwy trystio Duw yn unig, mae cael yr allwedd i fywyd go iawn. Sef trystio bod Duw wedi'n achub ni trwy Iesu Grist, trwy farwolaeth Iesu Grist ar yn rhan ni. Yn cymryd yn pechod ni oddi arno ni, fel bod ni'n gallu byw efo'r arglwydd, fel bod ni'n gallu dilyn yr arglwydd yn ffyddlon. Trwy drystio Duw, mae cael yr allwedd yma i fywyd go iawn. A dyma ydy bywyd ar ei ore, fel mae Duw wedi bwriadu ar ein cyfer ni. Wel, da ni'n mynd i gael emyn i orffen, sef bydd ymwelediad fy nghalon am byw. Ac mae y geiriau yn dod i fyny, felly fydd yna groeso i chi i ganu efo fo. Dwi'n meddwl sy'n hoffi os ydych chi yn rhoi cyfle ni i fyfyrio ar y geiriau ac i wir feddwl am be mae'n golygu i fod yn dilynydd i Iesu yn y cyfnod yma. Tydi yn dad am un fab ar dy lu.
am nes o fy nhad. Bydd i mi'n gysgod yn dŵr cadarn cryf. Cwyd fi ti ar nefoedd o nerth o nerthu. Ni fynaf gyfoeth na chlodydd y byd. Ti'n etifeddiaeth yn awr a phob pryd. Tydi yn unig yn ddiwn halon i. Brenin yn nefoedd fy'n rhysorwyt ti. Wedi'r holl frwydro o arglwydd pob rhyd. Dyro orfoledd y nefoedd i mi. Geidwad fy nghalon beth bynnag a fydd. Bydd yn welediad di heilwen fy ni.